င်္ဂလာပါခင်ဗျာ။အော်တိုမိုတစ်အွန်လိုင်းထရေးနင်းမှကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။မိတ်ဆွေတို့ကိုဒီဗီယိုဖိုင်လေးမှာရှင်းပြပြခြင်းနာကတော့ wiring diagram မှာအရေးပါတဲ့အစိပ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်တဲ့ electrical wiring routing ဆိုတဲ့အစိပ်ပိုင်းရဲ့ power source ဆိုတဲ့အစိပ်ပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှင်းပြပြခြင်းနာပဲဖြစ်ပါတယ်။ပထမအဦးဆုံးအနေနဲ့ electrical wiring routing လို့ခေါ်တဲ့အစိပ်ပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှင်းပြပြခြင်းနာပဲဖြစ်ပါတယ်။electrical wiring routing ဆိုတာကတော့ကားမှာတက်ဆင်ထားတဲ့ wire ကြိုးလိုင်းတွေကိုဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ground point တွေရှိမယ်၊ကျိုးရဲ့ connector တွေရှိမယ်၊ join set တွေရှိမယ်၊ဒါတွေကိုဆိုလိုခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီလိုပုံစံမျိုး၄တောင်းနဲ့ပြထားတာကတော့ connector တွေရဲ့ join set တွေကိုဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဒီလိုပုံစံမျိုး3ခန်းနဲ့ပြထားတယ်ဆိုရင်တော့ ground point တွေကိုဆိုလိုခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေရာမှာကတော့၄တောင်းနဲ့ပြထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ EC1 လို့ရေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေရာမှာကတော့ ED2 လို့ရေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ connector ရဲ့ join set တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီ wiring diagram ကတော့2002 Toyota 4 Runner ရဲ့ wiring diagram ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ engine gun ပဲဖြစ်ပါတယ်။ engine gun ထဲမှာဒါကတော့ EA ဆိုတဲ့ ground point ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေရာကတော့ EC ဆိုတဲ့ ground point ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေရာကတော့ EB ဆိုတဲ့ ground point မှာဒီနေရာကတော့ EA1 ဆိုတဲ့ connector ပဲဖြစ်ပါတယ် location of split point လို့ခေါ်တဲ့ကျိုးတွေခွဲထက်တဲ့ point လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျိုး line တွေကိုခွဲထက်တဲ့အခါမှာဒီလိုပုံစံမျိုးသင်္ကေတနဲ့ပြတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာလေးကတော့ EB1 ဆိုတဲ့ connector ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးကတော့ water temperature sensor ရဲ့ wire ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ engine gun ထဲမှာပါဝင်နေတဲ့ split point တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ကျိုးတွေခွဲထက်တဲ့နေရာတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ E1 point မှာဒါကတော့ E4 ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာလေးကတော့ E3 ပါဒီနေရာကတော့ E2 ပဲဖြစ်ပါတယ်E1 နဲ့ E2 တွေ E3 တွေ E4 တွေကဘာကိုညွှန်းညွှန်းလဲဆိုတာကိုလည်းအညွှန်းပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ connector join အနေနဲ့ wire harness တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေရာလေးကတော့ socket တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေရာလေးမှာဆိုရင်တော့ EA1 ရဲ့ socket ပဲဖြစ်ပါတယ်။မိခိုးရောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ EB1 connector ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီဘက်ချမ်းကတော့အမကောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။အမကောင်ကတော့ dark gray လို့ခေါ်တဲ့မိခိုးရောင်ညစ်ညစ်ရောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီဘက်ချမ်းကတော့အဖိုကောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။အဖိုကောင်ကတော့ gray လို့ခေါ်တဲ့မိခိုးရောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ EC1 connector ပါ။ EC1 connector ကတော့ gray လို့ခေါ်တဲ့မိခိုးရောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီဘက်ချမ်းကတော့အဖိုကောင်ပါ။ဒီဘက်ချမ်းကတော့အမကောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ ED2 ရဲ့ connector ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ EA1 ရဲ့ connector ပဲဖြစ်ပါတယ်။ EA1 ရဲ့ connector ကတော့ engine number 2 wire နဲ့ engine room main wire ပဲဖြစ်ပါတယ်။ EB1 ရဲ့ connector ကတော့ sensor wire ပဲဖြစ်ပါတယ်။ front side or engine head cover right ဖြစ်တဲ့အတွက် engine head cover ရဲ့ညာဘက်ခြမ်းမှာရှိနေတဲ့ sensor ရဲ့ wire connector ပဲဖြစ်ပါတယ်။ EC1 ကတော့ water temperature sensor ရဲ့ connector ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ ED2 ရဲ့ connector wire ပဲဖြစ်ပါတယ်။ ED2 ကတော့ engine wire နဲ့ differential wire ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ connector တွေရဲ့ location လို့ခေါ်တဲ့ဒီနေရာတွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့ dashboard ရဲ့အတွင်တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ကားရဲ့ dashboard ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျိုးလိုင်းတွေကတော့အများကြီးပဲရှိပါတယ်ဒါကတော့ IG3 ရဲ့ connector ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ IG2 ပါဒီနေရာကတော့ IG1 ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ engine gun နဲ့ car ရဲ့အတွင်းထဲကိုဆက်ထားတဲ့ engine room ရဲ့ main wire ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာမှာဆိုရင်လည်း engine room ရဲ့ main wire ကိုဆက်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် engine gun နဲ့ car ရဲ့အတွင်းထဲက dashboard မှာ wire ကျိုးက2ဆဝင်နေမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ညာဘက်ခြမ်းရဲ့အစပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ဘယ်ဘက်ခြမ်းရဲ့အစပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ connector တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ IE3 connector ပါဒါကတော့ IE2 connector ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ IF1 connector ပါဒါကတော့ IF2 connector ပဲဖြစ်ပါတယ် travel shooting လို့ခေါ်တဲ့ပြစ်ချက်ရှာဖွေတဲ့အခါမှာ connector တွေကိုမသိတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ wiring diagram မှာဆိုရင်တော့ routing ဆိုတဲ့အပိုင်းမှာရှာဖွေပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးသတိကံနဲ့ပြတယ်ဆိုရင်တော့ ground point တွေရဲ့ဒီနေရာကိုပြတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ car ရဲ့ dashboard အတွင်းထဲမှာရှိနေတဲ့ ground point တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာကတော့ IF ဆိုတဲ့ ground point ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ IG ဆိုတဲ့ ground point မှာဒါကတော့ ID ဆိုတဲ့ ground point ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ joining connector တွေနဲ့ wire harness တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ connector ကတော့အနက်ရောင်ပဲဖြစ်ပါတယ် IE1 connector ပါအလုံးပေါင်းပင်အနေနဲ့ကတော့7ပင်ရှိပါတယ်ဒီဘက်ခြမ်းကတော့အဖိုကောင်ဖြစ်ပြီးတော့ဒီဘက်ခြမ်းကတော့အမကောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ IE2 connector ပဲဖြစ်ပါတယ် IE2 connector ကတော့အလုံးပေါင်း22ပင်ရှိပါတယ်ဒီဘက်ခြမ်းကတော့အဖိုကောင်ဖြစ်ပါတယ်ဒီဘက်ခြမ်းကတော့အမကောင်ပဲဖြစ်ပါတယ် warning diagram မှာဆိုရင်ဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့ connector တွေရဲ့အစိပ်ပိုင်းတွေကိုလည်းကြည့်ရှုနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီဘက်မှာရှိနေတဲ့ level တွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဘယ် connector ပုံစံနဲ့တူလဲဆိုတာကိုလည်းကြည့်ရှုနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ connector တစ်ခုချင်းစီကိုအသေးစိတ်ရှင်းပြထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် IE1 IE2 IE3 ကတော့ floor number 2 wire တွေရဲ့ connector တွေပဲဖြစ်ပါတယ် IE1 IE2 ကတော့ front door and lane တို့ခေါ်တဲ့ဘယ်ဘက်ခြမ်းမှာရှိနေတဲ့တကားရဲ့ connector တွေပဲဖြစ်ပါတယ် IG1 IG2 IG3 ဆိုတဲ့ connector တွေကတော့ engine room ရဲ့ main wire ရဲ့ crown wire တွေရဲ့ connector တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကလည်း dashboard ရဲ့အတွင်းထဲမှာရှိနေတဲ့ connector တွေရဲ့နေရာတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ IH1 ရဲ့ connector ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာကတော့ IK1 ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ IN1 connector ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့ connector တွေရဲ့ location လို့ခေါ်တဲ့ဒီနေရာတွေကို diagram မှာဖတ်ရှုနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ split point ရဲ့ location လို့ခေါ်တဲ့ wire ကျိုးတွေကိုခွဲထားတဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့ဒီနေရာတွေကိုသိရှိဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီနေရာကတော့ split point number I6 ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ I7 မှာဒါကတော့ I8 ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာကတော့ I21 ပဲဖြစ်ပါတယ် I ဆိုတာကတော့ instrument panel လို့ခေါ်တဲ့ dashboard ကိုညွှန်းညင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါကလည်း connector တွေရဲ့
join point ni beb cipade. Tangan le join konadariye pungsa me cipade. Tangan lo IH1 konadari cipade. Tangan lo IG1 konadariye pungsa me cipade. Konadari mana blue pungsa mupi thara cipade dua. Apu kawan lo blue pungsa. Ama kawan lo blue pungsa suragut. Wanita yang mana mata kahre cishu lo ya mabe cipade. Di blue pungsa ni cibi lo. Be konadari lo bagu jinjol le suragut le. Di kahre cishu ni mabe cipade. Tangan lo konadari kujin siye kau digo cibi lo. Be konadari lo bagu jinjol le suragut. Anjum bi thara be cipade. Tangan lo kaya body masih ni le konadari ni ground point ni web cipade. Tangan lo BB1 konadari wa. Tangan lo BR2 konadari web cipade. Tangan lo BG ground point ni web cipade. Di ni agar lo BW1 ni konadari web cipade. Tersa yang wayari gule live tu bi thara web cipade. Tangan lo Riado ye LH wayar web cipade. Nampak kaya bebe masih ni le wayar wa. Tangan lo kamu mada senarai wayari web cipade. Tangan lo kaya body masih ni le supply point ni ye di ni agar web cipade. Di ni agar lo B2 ye supply point web cipade. Tangan lo B3 ba. Dagaro B5 bebce bare, dagaro B1 ma. Dari garo join konadari ne wayahan abdi bebce bare, dagaro konadari ye pungsa ma. Dini ama cini ne konadari ga bagu inyong le suragu di jine soye. Dini ama pesulu ya ma bebce bare, BN2 ga bagu inyong le. PS1 garo bagu inyong le, PZ1 garo bagu inyong le suragu di ni ama cishu na ma bebce bare. Dagaro kaya tengu ma cini ne wayah routing ni bebce bare. Dagaro B1 2 ye konadari bebce bare, dagaro BU2 ye konadari ba. Dagaro C number 2 ye wayah bebce bare, dagaro C number 1 ye wayah bebce bare. Dagaro tengu ni ma cini ne supply point ni ye di ni ari bebce bare. Miari ne tu bi don location u kore di ni ari gu piada thara bebce bare. Dagaro konadari ye pungsan ini be konadari garo bagu inyong le suragu simja thara bebce bare. Tangaroh injing kumpam malu korre injing kene masih ni dia PC sebai ni ko live tu biar harap eh cipade A1 F5 A27 A3 A4 tu biro dulu bonda mion eh nyari tu harap eh cipade dulu bonda mion live di ko le di ni ama pasu ni ama eh cipade tangaroh A1 eh cipade tangaroh A27 ma tangaroh A39 eh cipade tangaroh B2 ba tangaroh C1 ma C1 garoh camshare position sana ba tangaroh C2 eh cipade C2 garoh crunchshare position sana ba eh cipade sana di dia di niari cudah PC dia di niari go di sini soye routing sore sebai ma cishu biar ma eh cipade ini kan ma sih ni dia soye no ini komaman sore sebai ma cibi ma eh cipade kalau body ba ma sih ni dia soye no body sore sebai ma cibi ma eh cipade tangaroh ini komaman ma sih ni dia sebai ni eh cipade Di ni amat hura le liveri go cibi do. Di ni amat kujian sejak biro cishu nai ma web cipade. S1 garo start da web cipade. S6 garo shock kona da web cipade. VS2 ba. VS7 garo VS2 web cipade. M1 garo mac airflow mida web cipade. Tangaro instrument panelu kore dashboard ye dua nama cini le sebai ni web cipade. Di ni amat cini le nama di go cime cibi do. Be sebai garo be ni amat cini le surago. Instrument panel ye pas location ma cishu nai ma web cipade. Tuku jin ye adese go aw masin bi abis hara web cipade. A31 soeno AC amplifier web cipade. C31 soeno combination web cipade. C7 soeno club lo kore nai web cipade. C27 soeno combination mida lo kore tangga web cipade. Ilo bongsan mione tasanya sebai ni ye di ni ari go. Routing sore sebai ma cishu nai ma web cipade. Di binari ma star 2 lo star 1 lo piada hara web cipade. Star 1 suragaro automatic air conditioner lo kore auto AC web cipade. Star 2 suragaro manual air conditioner lo kore manual air com web cipade. Di ni ama Star 2, di ni ama Star 1, di ni ama le Star 1 cipade. Kalau auto AC di mana soeno A31 eh A32 go tu ya ma web cipade. Manual AC magaro BAD. A2 di hutu ya ma web cipade. Tangale instrument panelu kore kaya dashboard hema cini le sebai ni go pobia bithara web cipade. Livery ya adese go di ni ama pesu nai ma web cipade. Tangaro kaya body ma cini le sebai ni ya nemeri web cipade. Livery konung thutha bithara web cipade. Star one suragaro power window ma bare apai me cipade. Cuye kari ma garo menu web cipade. Cuye kari ma garo power window ne lare ponsa ni le cipade. Model kure ma garo power window ne lare ponsa ye. Power window ma hude ponsa ye subi do cipade. Tajamu power window Menu ni mahu dia kari masa, no D22 sura sebai ngutu ya mabe cipade. D22 sura garo si berdaya dollar kontrol sebai cipade. Jilu bongsa menu ni liveri go adesai pasu nai mabe cipade. Tangan le body masih ni le sebai ni ye diniari web cipade. Adesai goro diniari ma pasu nai mabe cipade. Tangan le tango masih ni le sebai ni ye diniari web cipade. Adesai gule diniari ma pasu nai mabe cipade. Tangan le letak ke wayar routing lo kore wayar jual ni ne wayar konadari wayar ground point ni ne pada biro sim
ဒီကဘေးနေတဲ့အစိပ်ပိုင်းတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကားရဲ့ဘက်ထရီပဲဖြစ်ပါတယ်ကားရဲ့ဘက်ထရီကကျိုးပြူတစားကဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့သွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကာယဘက်ထရီပဲဖြစ်ပါတယ်ကာယဘက်ထရီကကျိုးပြူတစားကဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့သွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့မီဒီယမ်ဖြူစဘယ်လင့်တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ဆမ်ဝိုင်ဖိုင်အမ်ဘီယာအိုဗီဒီတွေပဲဖြစ်ပါတယ
ဒီနေရာကတော့ဖြူပေါက်ပါဖြူပေါက်ရဲ့အတွင်းထဲမှာဆိုရင်တော့၄၀အမ်ပီယာအေဘီယက်2ရဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့မီဒီယမ်ဖြူပါဒါတွေကတော့ရယ်လေးတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့တီလိုင်းရယ်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးပါဝါဆိုးတွေကနေပြီးတော့သက်ဆိုင်ရာဖြူစိဘဲလင်းဖြူတွေရယ်လေးတွေအဖြစ်ပြီးတော့သက်ဆိုင်ရာအစိပ်ပိုင်းတွေကိုပို့ပြီးတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ဟီတာရယ်
EFI Puriga, Lolo Biro, EFI Pangale, Lolo Me, Erikama, Injadariga, Lolo Biro, Injanga, Nudoma Bepchebare, Tarado, Power Solo Core, Yes, Bide, Yimye Dive Pchebare, Tarado, Halaye, Relieve Pchebare, Tema Reliva, Tarado, Warren Savilode Akama, the Sanya Relidi, the Sanya Swede, the Sanya Puriga, ဘလုံးပုံစံမျိုးလိုလိုလဲဆိုတာကိုရှင်းပြပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးရှင်းပြထားတဲ့အပိုင်းတွေကိုဖတ်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ မိတ်ဆွေတို့ကိုဒီဗီဒီယိုဖိုင်လေးမှာရှင်းပြပေးခဲ့တာကတော့ဝါရင်းဒိုင်ဂရမ်မှာအရင်ကိုရေးပါတဲ့အစိပ်ပိုင်းတွေဖြစ်တဲ့ Electrical Wire Routing ဆိုတဲ့အစိပ်ပိုင်းရဲ့ Power Source ဆိုတဲ့အစိပ်ပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှင်းပြပေးခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်လေးကိုအဆုံးထိကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ